Сырдык, сэргэх, сэрэдэй күн эһигини уруйдуу көрсөбүт, күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйан лаптаһарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Дойдубут аҕа баһылыга Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн тутуллубут саҥа онко кииммит аанын тэлэйэ арыйбыта биир ый буолла. Күн бүгүн Саха сиригэр искини сэрэтии, эрдэ булуу уонна биллэн турар эмтээһин хайысхаларынан үлэ өссө күүһүрэр. Онкодесант туһунан истиэхпит, кулун тутарга ханнык улууска тиийэрий? Чөл аһылык диэн тугуй, аһы туһалаахтык иҥэринии диэн тугуй, сөпкө аһаан доруобуйаны тупсарыахха сөп дуо? Бу туһунан биһиги истиэхпит. 2021 сыллаахха республикабыт Ил Дархан чопчу сорудахтарынан Сахабыт сирин тыатыгар доруобуйа харыстабылын сайдыытын букатын саҥа түһүмэҕэ саҕаламмыта. Ол туоһутунан Саха сирин улуустарыгар медицина тэрилтэлэрин баараҕай тутуулара саҕаламмыттара. Чурапчы улууһугар олус күүтүүлээх улуус киин балыыһатын комплексын иккис уочаратын тутуу мантан саас түмүктэнэрэ чугаһаата. Биһиэхэ Чурапчыны кытары быһа холбонуу баар буолуоҕа. Күндүттэн күндүбүт оҕолорбут доруобуйалара, оҕо реабилитацията, чуолаан бу атах уҥуоҕун ханнык эрчиллиилэр көмөлөрүнэн көнөрүөхпүтүн сөбүй, төрөппүттэргэ специалист сүбэлиэҕэ. Уонна бары билэрбит курдук бу күннэргэ дойдубут аҕа баһылыга федеральнай мунньахха туһаайытыгар көхтөөх уһун олох национальнай бырайыагы олохтоото. Онон көхтөөх уһун олоҕу туохтан саҕалыыбыт диэн тиэмэнэн үгүс дьону спортка кынаттыыр тренер, психолог, педагогика билимин кандидата Александра Егоровна Ушницкая сүбэлиэҕэ. Онон болҕойон истээриҥ, студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 болҕойон истээриҥ, биһигини бииргэ буолуҥ. Иккитинчи сүрбэ сыллаахтан Саха сирин онкодиспансера бастакы сүһүөх медицина бастакы сүһүөх тэрилтэлэрин кытары бэртээхэй бу онкодесант диэн саҕалааһына искэн ыарытын эрдэ булууга үлэтэ бу сылтан сыл күүһүрэр. Ордук ыраах сытар улуустарга быраастар быыстала суох айанныыллар. Бастакы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Маркел Александрович Федотов, Республикатааҕы онко-киин эминэн терапия күнүскү стационарын онколог, химиотерапевт бырааһа. Үтүө Үтүө Он Александр Анатольевич Алексеев, онко-киин торакальнай уонна абдоминальнай онкология отделениетын хирург-онколог бырааһа. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ кэпсэтибитэр киирдэхпитинэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу үлэҕит хамнаскыт саҥа кииҥҥэ салҕаммытынан. Дьэ үлэҕит хайдах салҕаннай, хайдах санаалар баалларый, хайдах санаалар үөскээтилэр? Оттон бу үлэбит көстүү оргуйар. Олунньу бэһис күнүттэн көһөн саҕалаабыппыт. Бу поликлиническое отделениебыт бастаан көһөн саҕалаабыта. Бу балыыһабыт тэбэр сүрэҕэ диэххэ сөп. Онтон бу кулун тутар сүүрбэкки күнүттэн үлэлээн баран тутатына биһиги көһөн саҕалаабыппыт. Бу күнүс күнүскү эминэмтээһин отделениета сүүрбэһис кулун тутун сүүрбэһис күнтэн бырааһынньыгы бырааһынньык диэбэххэ үлэбитин үлэлээн саҕалаабыппыт. Ол кэннэ бу билигин кулун тутар төрдүс күнүттэн бу ытан эрэминэн эмтэнэр отделениеларбыт ОПЛТ-1, ОПЛТ-2 диэн отделениелар көстүлэр. Оттон бу чугас бириэмэҕэ хирургическай стационарбыт, реанимациябыт барыта көһөн кэлэн толору үлэлии олоробут. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу чуолаан күнүскү стационар үлэтигэр ити саҥа кииҥҥэ көспүккүтүттэн туох саҥардылар киириэхтэрэй? Тэтиттэн этэр буоллаххаттан уруккаттан даҕаны урукку балыыһабытыгар даҕаны клиническэй рекомендацияны үлэлиир буолламмыт эмпитигэр даҕаны оборудование даҕаны хааччаҕа суох олорбуппут. Тон билигин хаҥа баараҕай киирэммит оттон бу ыарыһах эмтэнэр даҕаны, үлэһит үлэлиир даҕаны эйгэтэ тупсан үлэлииргэ да үчүгэй, эмтэнэргэ да үчүгэй диэххэ сөп. Александр Анатольевич, биһиэхэ уонна көрөөччүлэргэ табаһалыс табаһарын биэрэрэ бу таракальнай уонна абдоминальнай хирургия диэн тугуй? Ханна баар сканер эмтигини? Таракальнай уонна абдоминальнай диэн, таракальнай диэн туох акда иһинээҕи органнарбыт. Онно абдоминальнай диэн уже ис иһинээҕи буолла дии. Онно тыҥабыт, куолай, куртах, быар, ноор ити органнарга рак ыарыы буоллаҕына биһи операциялаан эмтиибит. Хирургическай стационар буоллахпыт биһи. Вот эти саҥа тутууга бу чуолаан эһиги хирургия үлэһиттэрэ, быраастара ханнык үтүөрүттэри көрдүгүтүй саҥа киинигэ? Тон бастатан туран биһи билигин көһөптүн кытта сразу икки аҥаар арахсабыт, отделениебыт. Ол булан уже туох коечный фонд улаатар. Койкабыт элбээн биэрэр, получается, өссө элбэх ырыһах эмтиэхпитин сөп буолар. Оны үрдүнэн хаҥа онкодиспансербытыгар операционнайдарбыт тупсаллар, улаатан биэрэллэр, элбээн биэрэллэр. Плюс үчүгэй улахан. Ити кэпсэтиибит саҕаланыытыгар этэн аһарбытым дьи онкодесант туһунан. Кулун тутарыйга ханнык улууска быраастар айанныылларый? Уонна нэһилиэнньэттэн ханнык специалистары кэтэһэрий? Том бу олунньуга Үөһээ Бүлүүгэ баран кэллилэр. Онтон бу ыһыл тухара ити онкодесант үлэтэ быһаарыллар. Ону бу кулун тутарга чопчу суох гынан баран бу тоҕус оройуоҥҥа сылдьыахтаахпыт. Алтан, Амма, Мэ, Хаҥалас, Хаҥалас, Сунтаар, Мииннэй, Нерюнгри, Алдан курдук районнарга сылдьыахтаахпыт. Бу ити онкодесант эрэ диэн буолар. Ол аата онколог быраастар ол мультидисциплинарнай буолар. Ол эбэтэр онколог быраас киирэр, онколог, гинеколог киирэр, уонна маммолог, уонна УЗИ бырааһа киирэр. Уонна туох медбрат дуу, медсестра дуу бассар хайаан даҕаны. Хайаан даҕаны бассар Оттон ол иннигэр ити арктическай районнар тоҕо аатытлаабат ыйытыыр буоллаххыта билигин онно республикатаах мобильнай бригадалар хыантырдара диэн арыллыбыта бу кулун тутарга былырыын 2021 сыллаахха. Ол онно быраас көрүҥэ барыта киирэр диэххэ сөп. Бу кардиолог, невролог, эндокринолог, ол быһыгар онколог эмиэ киирсэр. Ол иһин бу арктическай районнары хаалларан кээстигиттэн баалыы сыыһа буоллара. Ол татан хас да хайысханан сылдьар буоллаххытчыбыт да үлэни Оннук. Александр Анатольевич, эн бу онкодесант даҕаны састаабыгар, уонна мобильнай быраастар даҕаны састааптарыгар хоту улуустарынан сылдьан кэлбиккин билэбит. Онно дьаһадьаҥын бэйэн тус бэйэн кэтээн көрүүгүнэн тугу өйдөөн көрбүккүн баһаалыста биһиэхэ үллэстиҥ да. Бу Хатырыҥаҕытар кэлбитим. Олунньу ыйга Аллаайах оройуонугар баран кэлбиппит. Мобильнай бригадалары кытта. Онтон тиийэн бэйэм учебнай ырыһахтарбын көрөбүн, рак ырыһахтарын. Онно буоллаҕына да иһин биир профилактика курдук кэлбит барбыт ырыһахтары барыларын көрөн, консультациялаан, обследование оҥороммут онно оны туох эмэтэ баар буоллаҕына биһиэхэ бэйэбитигэр ыытабыт дальше көрдөрүнэ диэн. Онуттан хаамай тугун хайаабатаҕым диэн биир сөбүлээбэтэҕим ахалар туох эбиппит куттанабыт туох кыбыстабыт туох хайдах туох анан мен приемный олорор булам ырыахтары көрөбүт аны хайда эрэ көрдөхпүнэ айах курдуктар этэ Аны коридорга таҕыстым, аны атын быраастарга иһин очередтаан аайы тураллар. Давлениелаах дьоннор тураллар, кардиологка, харах бырааһыгар кэлэн эндокринологка тураллар, очередтаны миэхэ буоллаҕына аҕыйах киһи. Тураллар. Аха, аны буоллаҕына тоҕо киирбэккин диэн ыйыттым биир ырыахтан. Аны кини миэхэ туох диэбитэ. Аны миэхэ эрэ рак ыарыы буллан ылыан диэтэ. Аны буолланыттан билигин киирбитэ миэхэ ордук буоллаҕа дьэ. Ким биир бастакы икки стадия буоллун, холор онкология да буоллун дьэ Аны эрдэ булуллубута быдан сүдү кэмтэнэлэр хойутуу тугуттааҕар. Оннук бауллаа дии. Сөп. Оны өйдүөхтэрин наада эбит чоччоҕуна нэһилиэнньэ дии. Куттаммакка. Куттаммакка, онколог быраастан куттаммакка, кэмигэр тиийэр. Кыбыстыбакка киирэн туох баар ыалдьалларын барытын иинэтиэхтэрин наада. Кэпсиэхтэрин наада. Сөп. Вот эти Көрөөччүлэрбит баһаалыста биһиэхэ суруйан кэлиэххитин сөп. Долгутар ыйытыыларгытын студиям нөмерин санатабын. 8 914 279 22 62 биһи төһө кыларынан хоруйдуохпут. Сөп. Онто бу чуолаан ити торакальнай уонна абдоминальнай хирургия диэн баһаардыҥ дии кэпсээнин саҕаланытыгар. Итиниэхэ холоро бу эрдэ булуу көрдөрүүтэ бу дойдубут үрдүнэн хайдаҕай төһө чааста булулларый? По идее, иһин үчүгэй заболеваемость, выявляемость дьаҕай үлэлии бара турар. Имбирити диспансеризация бар, онкопоисктаахпыт, ити билигин мобильный бригадаларбыт, онкодесаннарбыт барыта мээнэ буолбатах. Бир консультация, подозрение бөҕөтө буолар. Бэйэбитигэр да обследование ыытан туох үчүгэй. Оччоно билиттэн доруобуйатыгар кыһаллар киһи араас ньымаларынан тиийэн эрдэ буларга быраастарга көмөлөһөн биэрэр буоллаа диэбит Оннук бэйэтин эппиэтинэстээх сыһыанынан. Сөп. Уонна бу уопсайынан искэни сэрэтиигэ улахан болҕомто ууруохтаахпыт кэпсэтиибитигэр Сахабыт сирин дьонугар эһиги бу тус бэйэҕит специалист буоларгыт быһыытынан кэтээн көрүүлэргититтэн сүбэлэргитин, сыаналаах сүбэлэргитин биэриэххит да. Оттон бу һэрэтии үлэтэ хаһан эмиэ кэлэ сылдьан эппитим курдук икки түһүмэхтэн турар. Бастакытынан диспансеризацияны этэллэр. Ол аата хас биирдии киһи 18 сааһын туолуоҕуттан хаҕалаан хас үс сыл ахсын обследование ааһыахтаах поликлиникатыгар бэйэтэ тиийэн. Ону ол 18-тан хаалаан үстүүн эптэххин 18, 21, 24 онтон саҕаны да халҕыы барар. Оннук 40 сааһыгар диэри көрдөрүнэр. 40 сааһыттан хайыһах хас сыл аайы ааһар буолар киһи. Тоннук гынан холобур киһи элбэх ыарыытын эрдэттэн булан эмтээн ыарахан тиэрдибэт гына үчүгэйдик эмтэниэхин сөп. Онтон иккис түһүмэҕэ диэн ити куһаан искэҥнэри таһаара турар хобуоттардаах дуу, баай хостонор сирдэрдээх дуу сирдэргэ олорор дьоҥҥо, бу искэҥ ыарыытынан ыалдьаһыччыбыт дьоҥҥо, дьоннордоох дьоҥҥо диэн буолар. Онтон онно оннук дьоҥҥо ананар. Олор эмиэ эмиэ туох симптомнар баар буолбуттарынан кэлэннэр көрдөрүнэ сылдьаллара ордук. Оннотон биир бу кэлин үөскээбит проект бар. «Мамино здоровье» диэн ааттанар. Бу кулун тутар бастыы күнүттэн бэс ыйын бастыы күнүгэр диэри халҕанар үс ый. Ол үс ыйыгар холобура чордуоннартан тахсыбыт дьахталлар бэйэлэрин поликлиникаларыгар, то, то есть бэйэлэрин улуустарын киин балыыһатыгар тиийэннэр поликлиникаҕа анкетирование ааһыахтарын именно бу киэли хапчаҕайын уонна бу эми ыарыытыгар киэли хапчаҕайа диэн шейка маткин этим. Он анкетирование ааһаллар. Ол анкетирование түһүнэн түмүгүнэн киһи бу төһө үрдүк риск диэн буолар. Оттон бу ол ыарыынан ыалдьыаҕын сөбүн быһаараннар сөптөөх чинчийиилэри ыыталлар. Ол ол чинчийиини миэстэтигэр ыытыахтарын сөп, оттон улахан ол чинчийии түмүгүнэн туох эмит билиннэҕинэ тутатына биһиэхэ ыытыахтарын сөп, эбэтэр атын специалистарга ыытыахтарын сөп. Олус наадалаах иһитиннэрии буолла. Александр Анатольевич, эн харыстаныыга сэрэтиигэ туох сүбэлэри биэриҥ? Түти аспыттааҥы ол примери ыллаха этэргэ куттаммакка, кыбыстыбакка, уонна кистээбэккэ өнөсүтүн даже онно киһи кэпсэтэ олордоҕуна, ырыһаа кытта кэпсэтэҕин, аны буоллаҕына хороҕугар хитирэппэттэр. Бу мантыка эмэргэдьэр дииллэр, онкайдарын этэн бараннар бүтэн хаалаллар. Онтон онтон кэнники биллэн кэлбитэ өссө онно туоҕара баар буолар. Холобур, атын эмиэ жууп буолуон сөп. Онкайдарын умнан биһэллэр дуу, хайдах дуу кистииллэр дуу, онкайдарын эмиэ бырааска киирэллэртэн бэлэмнэнэн киириэххэ наада. Уопсай толору үчүгэй хартаны үөскүүрүн кына диэн. Сөп. Көрөөччүлэрбит биһиттэн ыйытан эрэллэр. Чуолаан бу Амма улууһугар онкокин үлэһиттэрэ онкодесант хаһан кэлиэҕэй диэн ыйыппыттар. Уонна Сунтаарын тириһиргилэр. Тete бу эппитим курдук чопчу быһаарылла илик. Аммаҕа былырыын күһүн илдьибиттэрэ. Сунтаарга бу Найаап ыйга бара сылдьыбыттара 2023 сылга. Онтон бу быйыл чопчу ханнык ыйга буоларын пока этэр кыаҕым суох. Онкологияҕа стресс оруола төһө улаханый диэн ыйытар биир көрөөччүбүт. Ото тин наһаа үчүгэй ыйытык. Тиннэ хоруйдуур эбит буоллахха, оттон билигин ти стресс диэн эбэһээт бу туох эрэ эмоцияттан эрэ диэн буолбатах. Холобур, киһи хас түлээҕэ үлэлиир буоллаҕына, бу киһи үлэтиттэн кэлэн баран дьиэтигэр бу күннээҕи үлэтигэр бу бэйэтин ыалыгар, оҕолоругар, кэргэнигэр кыһаллан эмиэ һынньаммакка эрэ ол ас астыыр, дьиэ ууйар, хотор буоллаҕына, оттон эмиэ киһи һынньаммакка сылайар, ол киһи организма ол стресстыыр диэн буолар. Уонна билиҥҥи үйэҕэ олус элбэх информация киһи объем, онтон объем информация обработкалыан наада, онтукатын эмиэ көрүнүөҕүн наада. Сөп. Тапталлаах быраастар дьэ кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаабыккытыгар махтанабыт. Олус күргүөмнээх үлэҕитигэр өссө төгүл үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно, умеренная ежедневная физическая активность, много ходить и по возможности бегать, употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день, не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Каждый раз, когда курильщик закуривает, во всем его организме возникают спазмы сосудов, вынуждая сердце работать интенсивнее. Постепенно сосуды изнашиваются, в них появляются трещины, и организм для их закрытия образует атеросклеротические бляшки. Каждый год в России в операции на сердце нуждается 1 миллион 300 тысяч человек. Начни новую жизнь, свободную от курения. Демография национальный бырайыак биир сүрүн хайысхата нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүү буолар. Онтон чөл аһылык бу уһун үйэлэнии биир сүрүн кистэлэҥэ буолар эбит. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Лидия Егоровна Аргунова, спортивнай медицина уонна реабилитация киинин главнай бырааһа, Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын уонна социальнай сайдыытыгар туйгуна, хайыһарга спорт маастара. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Лидия Егоровна, биһиэхэ туох ханнык шөй солуннаах кэллиҥ? Оттон туох аһылык диэн үрдээх улахан тема буолар. Аһылык диэн оттон этэргэ дылы киһи бэйэтин туох тэринэн сылдьартан тутулуктаах буолаа дии. Ол курдук бу нутрициология уонна диетология диэннэр бааллар. Холобура аһылыкка нутрициология диэн физпотребность киһи төһөнү элбэх аһыахтааҕын уонна аһылык технологиялара. Ол иһин холобура бары биир аһылыгы аһыыр курдукпут. Чэ, холобура мясной халат, мясной халат диибит. Ол гынан мясной халат эмиэ технологиялаах. Нутрициологиянан көрдөххүнэ, холобура бу бүгүн хаса да бу мясной халат астаатым. Манна болана сымытын болана холобура уута оргуйаҕыттан кыра сымыт үс мүнүүтэ буһуохтаах, улахан сымыт 5 мүнүүтэ буһуохтаах. Оччоҕуна кини ити тас өттүгэр сымытын желтогар, араҥаһыгар маннык серай туох буолар, серия оһох буолар. Ол оннук ымыт наһаа сүдүк буһар уонна куһаҕан холестерин оһох буолан организмҥа тохто хоромньуну оҥорбот. Үс мүнүүтэ баһардахпына. Аха. Кыра ымыты утар гуйахтан үс мүнүүтэ, онтон улахан сымыты утар гуйахтан 5 мүнүүтэ буһарлар. Антон була били майонезка салатка наһаа элбэх майонез куталлар дьоннор. Майонез була пластиковай иһиттээх майонезтар үрдээх доруобуйа эмиэ үчүгэй уохтар. Онто те атын таас иһиккэ кутулут майонезтар доруобуйа куһаана уохтар диэн. Ол иһин биһиги дьиэбитэр бэйэбит майонез оҥостооччубут. Ол курдук сымыыта холоро белогуттан араарабыт, желтогун туһунан гынабыт, араҥас өттүн уонна болана оҕурсуутугар дуу, бульоҥҥа дуу буккуйаан уонна катын оливковай арыылаан бараҥын аҕаламаны кутан кэбиһэн майонез. Үчүгэй бай майонез буолан тахсар. Үчүгэй майонез буолан таххар. Оччоно дьэ бу маннык салат туһата элбэх буолар. Манна буолан дьэ бу салатка маннык гынным. Зеленый горошектаах кини. Уонна буоллаҕына туох совместимые овощи диэн. Ол эбэтэр оҕурсуну кытта кини наһаа үчүгдүк 5 баллга биэрэр. Отличный. Онтон боллана холобура тугу кыттана хлебы кытта холобура эти кытта хлеб сиэхтаахын диэн. Бурдук аһылыктары кытта эт аһылыктары букуйбаккын. Ол иһин холобура маны халаат сиилэрин хоротунан наһаа хлеб сииллэр. Ол буна ол халааппыт буортулаах буолан таххар. Үс эрэ баал булар туга. Онтон боллана бу хортуосканы кытта эт наһаа үчүгдүк бэйбэлэр басаллар. 4 баллы биэрэр. Үчүгдүк совместимайдар диэн. Онно боллана да туохпутун горошокпутун кытта туохпут эппит болна 3 баллы биэрэр. Орто совместимость диэн. Ол иһин бу халаатын боллана тухата болна 4 сыанаға балга бериллер ортотунан аха. Ол иһин кухана хо халаттага киистер. Онтон болана жа арарын надан ахаан жеңе дьоннор жа хасырытын жа хакарда хахлык каян да ханыллыкта. Хакар олох емен ден боворн кэхачи ол мен наха үчүгэй yok тоякына хакардар хакарда халыктар хасырытын эбекки лаханнактарна кухан холестерин тахсыбат. Онтон эбеттин киһэ биһи саахардаах аһылык аһатахпытына куһааннык утуйуох хөп уонна мэйи үлэтэн аһаа күүһүрэр, ол иһин киһи түүн куһааннык утуйуон сөп. Ол иһин дьэ холобура бу холобура би шоколадтан хаама үчүгэй шоколад буолна горький шоколадтан дим болалар. Балар хаахардара балар хаахардара каркый. Ол иһин балар маны хиэн баран холобура хаахарга анализ тутта дакана хаахарын таххыбат. Биһи кииммитер дьэти лабораториялар баллар. Лаборатория бар улахан, онно болана нар били туттаран экспериментан көрөбүт. Атын туохтар еген бартын Сөп, Лидия Егоровна, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн хайатардан салгыахпыт. Биһинин бирге оларын. Выиграй весенний шопинг на 50 тысяч рублей от Элис. Соверши покупку до 7 марта и получи возможность выиграть шопинг на 50 тысяч рублей перед 8 марта. Элис. Чөл аһылык уһун үйэлэни биир кистэлэҥэ диэн биһи кэпсэтэрабыт. Студия бар Лидия Егоровна Аргунова ыалдьыттыыр. Лидия Егоровна дьаһалгыы кэпсэттэхпитинэ, аха, бу ити эһиги кииҥҥитигэр саҥа аппарат киирбиттин истибитим. Ити туох аппараты уонна тугу баһарарый? Биһи быйыл уонча саҥа аппарат ыллыбыт. Ол быйылча холобур лактат норм биирэр киһиэхэ көрөтүбүт. Биирдэ аппаратынан. Билин булана 10 киһини сразу көрөбүт. Оннотон лактат диэн булана тугу көрдөрөр киһи төһө закислена сылдьарын көрдөрөр. Ол иһин болана колор биир сылай аҕыс буолуохтаах нормата. Онтон сыыһа аһыыр киһи болана түөт буолар, икки аҥаар, үс. Онно киһи болана түгэнник травмаланар, уонна арааһына инфекцияны да хаптаҕына үтүөрэн биэрбэт сыыһа аһыыр киһи. Ол иһин ол травма биир биричиэнэ онно сытар. Онон таһынан болана иккерде улахан баайбытчы. Биир сылай түөт норма да? Нормата биир сылай аҕыс. Ону сыыһа сылдьар дьоннор кэнэ даже түөтигин болар. Улахан закисление сылдьар болалар. Ол ата организмга ханнык туох эттик элбээн хааларый? Именно молочный кислоталар элбээн хаалар. Ол нар көһүйбүт, бөһүйбүт курдук сылдьаллар. Адан уһуктан биэрбэттэр игин кофе хатыыллар. Аны кофен болана биһиэхэ ити махын кофелары бата кофе хаҕыттан оһолаллар буолаа дии. Ол иһин болна мочегонный доктора микроэлементтер таһаарар туохтарын халахан ууну эме таһааран кэһэллэр. Ол иһин биһиэхэ билин остеопорозтаах киһин хаалбах. Остеопороз кариес эмиэ остеопорозка киирсэр холобура. Кариестаах болун отайын уже кальцин, магний, калий сууралан тахаан хаалбыт. Аччаабыт суураллыбыт диэн болар буоллаҕа дии. Ол иһин биһи саха холобура аҕыс ый кыһын буоллаҕа дии тымныы күммүт суох, дыбыт эмиэмит барыбытар хуоҕан аты аҕыйах. Ол иһин боллана холобура инник аһылыктары мээн аһыы уохтаахпыт. Сөп. Ол ататын доруобайдык, сөпкө аһаатахпытына, эппит хааммыт бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр да диэххэ сөп. Бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр ээ. Хеттуун аҕыһон бырыһын ырыны аһылыгынан эмтиэххэ сөп. Чиҥ-чиҥэр. Ити давление барта ити холестерин тахаана барта сыыһа аһаантан. Ити ис үөс ыарыылаах. Бу кинигэ туох кинигэтэ турарый? Бу болана спортивная нутрициология диэн. Оны аҥардас спортсмен эрэ үчүгэйдик аһыахтаах диэн ботах. Үчүгэйдик аһыахтаахтар бу аһылык технологиятын ханнык баара киһи билиэхтээх. Бу аһылык технологиятын билэр киһи наар өйдөөх чэпчэкитик, үөрэ-көтө сылдьар. Уонна буоллаана элбэх элбэҕи ситиһэр буоллаҕа дии. Били хадара чэпчэкитик сылдьарым буолуо, тастан эбии били энергия кэлэр курдук буолар да? Тастан энергия. Куйаар энергиятын элбэҕи ылаҕын. Сөп. Уонна бу ырысыаппытыгын өссө төгүл хатылаан этиэххэ, сымыыты, орто сымыыты хас мүнүүтэ баһардаххына Сымыыты болаана уута оргуйоҕуттан көрөҕүн. Уонна кыра сымыт болаана Үс мүнүүт оргуйуллар эрэ, онтон улахан сымыыт 5 мүнүүт оргуйуллар. Онтон уһуннук оргуйдаххына сиэрэ өҥнөнөн хаалар желтогун таһа. Ол сиэрэ өҥө болана арааһынай вирус, арааһынай микобактериялар бата киирэ кирелер тохтулар. Питательный среда болан хаалар. Үөскүүллэр. Бу киһи холбора хорок киһи түргэматык үтүөрэр, хорок киһи бытааннык үтүөрэр дии. Сыыһа ыыр киэн болана өрү ыалдьар. Үтүөрэн биэрбэт. Оччоҕуна бу аһылык састааба, иҥэмтэтэ уонна аһыыр бириэмэбит оруоллаахтар эбит. Аһыыр бириэмэ олох оруоллаах. Ханнык аһылык хаһан аһаналлара. Ото сыалаах аһылык, арыылаах аһылык холбура 11-тэн 4 час кылын хаачыдык иҥэр. Олен сыалаах арыылаах аһылык биһиэхэ элбэх энергияны биэрэр. Олен сыалаах арыылаах биһи саха эрэр хиэхтээхпит. Ол гынан киэһэ хиэхтаахпыт. Ону биһиэнэ наар этэ алтаттан хэттиттэн киэһэ сыалаарылаах иһэн баран дьэ ис үөс наар ыарыылаах элбээн хаалар. Сөп. Оччоҕуна кырдьык биһи төттөрүтүн кынаһа дьарыйыппытчи. Биһи бу дьиэ хаһаайкалара айыы далбар хотуннар хасыр дэрдэ тураммыт. Бис час биһэн биске диэн мин холор тиһиппыран наһаа билбит. Или харчыны үбэ харчыны тардар хыппыра. Бес час биһэн биске турамаммын аспынастаан кэһэбин хасыдаан күнүскэ халыктарын. Олен холобура күнүс төһө бара сылаах минен иһиллэр дьоннорум. Сөп. Олус үчүгэй, Лидия Егоровна бүгүн кэлэн биһиэхэ бу чөл аһылык кистэлэҥиттэн сэгэтэн кэссээбиккэр махтанабыт. Үлэҕэр өссө төгүл үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна кэлэр биэриилэргэ өссө даҕаны көрсөхпүт дьэмтэрэнэбит. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Якутия – самый большой по площади регион России с экстремальным климатом. Медицинская эвакуация пациентов в специализированные отделения часто проводится санитарной авиацией на тысячи километров. Региональный сосудистый центр Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи объединен в единую сеть с первичными сосудистыми отделениями, телемедициной и санитарной авиацией. С открытием центра в 2011 году произошли качественные изменения в оказании специализированной помощи при инсульте. Общее число пациентов, получивших лечение, составило более 15 тысяч. РСЦ находится в многопрофильном стационаре экстренной медицинской помощи. Центр оснащен современным диагностическим оборудованием. Телемедицинский центр работает в круглосуточном режиме. Сюда поступают экстренные заявки из всех районов республики. Реперфузия ишемического инсульта проводится методами внутривенной тромболитической терапии и тромбоэкстракции. Эндоваскулярные методы лечения включают микроспиральную эмболизацию аневризм, операции тромбоэкстракции и тромбоспирации при ишемическом инсульте, стентирование магистральных сосудов головы. Нейрохирургами проводится микрохирургическое клипирование аневризм, операции при внутримозговых гематомах, декомпрессивной трепанации черепа при злокачественном инфаркте мозга. Проводится телетромболизис ишемического инсульта, что позволило повысить доступность к современным методам лечения инсульта для пациентов в самых отдаленных населенных пунктах. Проводится ранняя нейрореабилитация с использованием передовых технологий. Региональный центр активно работает над снижением смертности и инвалидности от инсульта в регионе, внедряет новые методы диагностики и лечения, устремлен в будущее. Доруобуйа харыстабыла национальный бырайыак иитинэн доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун саҥардыы эрэгийиэннээҕи бырагыраама көмөлөрүнэн медицина тэрилтэлэрэ тыа сиригэр үлэҕэ киирэллэр. Чурапчыга балыыһа иккис уочарата улуус олохтоохторугар олус кэтэһиилээх эбийиэк буолар. Биһигини кытары Чурапчы улууһа быһа сибээскэ тахсар. Үтүө күннээн иһиллэр доо. Үтүө күннээн иһиллэр үчүгэйдик. Студияҕа быһа сибээскэ биһини кытары холбонулар Николай Сергеевич Сивцев, улуус киин балыыһатын кылаабынай бырааһа, уонна Александр Степанович Максимов, улуус киин балыыһатын тэрийэр методическай үлэҕэ кылаабынай бырааһы солбуйааччы. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Николай Сергеевич, Александр Степанович, бу үлэҕэ түмүктэнэн эрэринэн эҕэрдэ балыыһа комплексын иккис очередын тутуута түмүктэнэн эрэринэн, онтон бэлэмэ төһө буолла диэнтэн саҕалыахым баарым. Махтал улахан тон биһи кэтэһиилээх объекпыт олох финишка кэллэ диэххэ сөп. Олох последний последний штрихи оҥоһулла тураллар. Билигин тон ыарахтарга наадалаах навигациялар, табличкалар эн барыта оҥоһуллан уже миэстэтигэр туруорулла сылдьаллар. Биһигиттэн бу балыыһа нарыйаары олох бу кэтэһэ олоробут. Алыс Олус үчүгэй. Ханнык отделениелар төһө киһини көрөр кыах бар буоларый? Ити хаҥа тутулуут балыыһабытыгар үс этээстээх, уопсайа үс тыһыынчаттан тахса площадьтаах болар. Онно итиннэ бастакы этээһигэр поликлиника, улахан киһини көрөр поликлиника буолар. Иккис этээһигэр буоллаҕына оҕону көрөр поликлиника уонна стоматология отделениета баар буолар. Уопсайа мощнаһа 100 посещений в день диэн 100 киһини көрөр күҥҥэ кыахтанар. Ону таһынан акушерскай женская консультация баар буолар, дневной стационар баар буолар, үс палаталаах, сүрбэ үс койкалаах терапия отделениета үһүс этээскэ баар буолар. Ити аныгы ньыманан, аныгы требованиянан туох оборудованиета оснащенный. Вот, онно туох физиоотделение хаҥа буолар, эмиэ хаҥа оборудованиелаах стоматологиябытыгар эмиэ барыта хаҥа установкалар буолаллар. Ити курдук. Онтон ити хаарыскаларынан көрдөххө ымырты турбут дии. Ити үрдүк технологиялаах туох болар ди оборудование, ыарахан оборудование диир курдук тяжелое оборудование МРТ илин эҥэргэ бастакынан турар диир курдук. Вот. Уже установкатын барытын оҥорбуттара, климатическая установката температуратын көрөрө, бесперебойнига им барыта оҥоһуллан тон үлэҕэ киирээри турар. Эмиэ үөрүүлээх түгэн. Специалистер үлэлииргэ бэлэмнэр. Специалистербит оттон биһи оройуоммутугар уопсайынан медигинэ хааччыллыы олус үчүгэй. Чурапчы нэһилиэнньэтигэр поликлиникаттан узкай специалистарбыт толору хааччыллыылаахтар. Рентген служба эмиэ МРТ-бытыгар үөрэҕин бара сылдьар. Билигин кэлин аппликация оҥоруохтаахтар. Уоннатан оператордарбыт, инженердарбыт уже барыта бэлэмнэр. Саҥа үлэ миэстэтэ тахсар да, олата? Ол саҥа үлэ миэстэтэ диэн оннук эбии суох, штатное расписание орун оннутуна хаалар. Эрдэттэн барыта балыыһаларбыт нэһилиэк устун ыһыллан турар буоллахтарына билигин бары биир сиргэ хомуллан киирэбит, эбии көҕүрэтии суох. Сөп. Бу балыыһа бу эбийиэк үлэҕэ киирдэҕинэ урут холобура ти улуус олохтоохторугар уустуктардаах ханнык кыһалҕалар баһарыллыахтара диэн эрэнэҕитий? Тэнти эппитим курдук доступностьпытыгар улахан поликлиника туспа турар этэ, детская консультация туспа, женская бит эмиэ туспа, стоматология тагын дьиэҕэ баар буолаллар. Ыарыһах нэһилиэги биир гына үүрэ сылдьан медосмотр ааһар буоллаҕына билигин биир улахан больничный комплекс иһэ киирдилэр, туох баар оруннаах, тустаах медицинскэй көмөнү разы миэстэтигэр ылар буолаллар. Наһаа удобный буолар биһи олохтоохторбутугар. Ити холобура бырааска тиийэннэр приемҥа рентгеҥҥа направление ылан баран атын балыыһаҕа тиийэн түһэллэр этилэрэ анализтарын атын сиргэ туттараллар, стоматология эмиэ атын зданияҕа баар этэ. Ол оннук барыта бииргэ түмүллэн үчүгэй. Ол өттүтүгэр доступность кырдьык олох үрдүөҕэ. Араас хайысхаларынан маннык түргэтэн хайаан биэрэр буоллаайды. Махталгытын онно. Медицинскэй көмөнү тылларыгар оттон бу аныгы оборудование хаҥа бу оснащение стандартка барыта эппиэттиир буолуоҕа. Иннигинэн тон киһи кэлэн көрдөрөргөр быдан түргэн буолуоҕа, хаачыстыбалаах буолуоҕа. Наһаа кэтэспит объекпыт уже сүүрбэттэн тахса сыл буолла, бастакы очередын толоруллубута. Онтон дьэ биһи улууспут дьоно бары наһаа кэтэһэбит, үөрэбит. Оннотон биһи бу Владимир Владимирович Путин бу национальный проегы чэрчитинэн тутуллубут объект буолар. Бу федеральный осенний программалар наһаа туһалаахтар. Тыа иһигэр Маннык элбэх объект тутуллара кэлин сылларга ханна да суох буолуо. Онон биһи тустаах бэйэбит министерствобытыгар, республикабыт Ил Дарханыгар Айсен Сергеевичка уонна улууспут баһылыгар Степан Анатольевичка итии истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Сөп. Ытыктабылаах быраастар, биһиэхэ дьэ быһа холбомукутугар махталбытын тиэрдэбит. Үлэҕитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, онутун Чурапчы улууһун олохтоохторугар бу олус үчүгэй сабыс-саҥа медицина тэрилтэтэ арыллар арыллан эрэринэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно, умеренная ежедневная физическая активность, много ходить и по возможности бегать, употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день, не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Каждый раз, когда курильщик закуривает, во всем его организме возникают спазмы сосудов, вынуждая сердце работать интенсивнее. Постепенно сосуды изнашиваются, в них появляются трещины, и организм для их закрытия образует атеросклеротические бляшки. Каждый год в России в операции на сердце нуждается 1 миллион 300 тысяч человек. Начни новую жизнь, свободную от курения. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Оҕо хаптаҕай улуҥахтаах буолуута кэлиҥҥи кэмҥэ тэнийбитин бэлиэтиллэр. Төрөттөрө үгүстэн суруйаллар. Оҕоҕо кыра сааһыттан ханнык эрчиллиилэри оҥорторон көмөлөһүөххэ сөбүй? Мантан сылтаан оҕо элбэх эрэйи көрөр эбит. Биһиэхэ сүбэлии кэллэ Вера Владимировна Кривошеева, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин ЛФК инструктора. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Эһиги киҥҥитэ дьаманнык диагностаах оттон оҕолор кэлэллэр баа буоллаҕа дии. Кинилэргэ киҥҥэ дьэ ханнык көмөлөр оҥоһуллалларый? Араас хайысханан көмөлөһөргүт буолуо дии. Биһи туохпутугар центрбытыгар буоллаҕына инник оҕолорго аан бастаан ЛФК аныыллар, массаж, онно физио. Онно аан бастаан оҕо кэлэн баран буоллаҕына общий диагностика ааһар. Онтон дьэ быраастар инник аныыллар физио, ЛФК уонна массаж. Ити сүрүн хайысхаларгыт дии. Ити специалисттар маннык мультибригада курдук көрөллөр этэ дьоҕолору. Да. Хас даҕаны специалист тэҥинэн көрөллөр дии. Уонна кинилэр аныыллар. Да. Сөп. Ото бу төрөппүттэр дьиэҕэ оҕолорун кытары хайдах дьарыктаныахтарын сөбүй? Биһиэхэ баһаалыста кэпсиэҥ да. Бастаан теорияттан саҕалыахха, онтон манна көрдөрүөхпүт дии. Аан бастаан үс саастаргар дылы оҕону маннык оҥор диэн иһин хатан эппэккин дии. Ол иһин инник оҕолорго булан аамыстан как профилактику ааһыахтарын наада. Аамыстан буллаҕына коврик атлаһыахтарын сөп. Сайынын атаһынньах отунан песогунан тааҕынан хаамтырыахха сөп. Үстэргэр дылы. Онтон үстэртэн үһэ буллаҕына эчиини көрдөрүөххэ сөп. Онно уже оҕо өйдүүр, киниэхэ этэҕин, кини эйиин үтүксэр оҥорор. Түктэр дии. Түктэр аха. Оонньуу курдук онно көрдөрдөххө ордук тиийэр баҕа. Оннук ордук аха. Маннык оҥор дидэххэ оҕо иһин бир хайаалар, саллаалар тоҕо миэхэ нааданы диэн даҕаны даже үс саастаах оҕонньук диэн хөпөбүт. Ол иһин лучше үстэн үһэ оҕолорто в игровой форме диэн курдук хайыахха хөп, онньуохха хөп. Дьиэ кэргэн улахан диһин бир ийэ аҕа көмөлөһүөн сөп, эдьиий убай көмөлөһүөн сөп. Оччоҕунатан өйдөөн көрөн, кэмигэр бу специалистарга этэн, аха эмтэнии хайысхатын быһааттаран баран эрдэ саҕалыыр ордук эбитчи. Оннук ордук аха. Оҕо буоллаҕына сэттэтигэр дылы, алтатыгар дылы инник туох буоллаҕына хөп буолар. Сөп, Вера Владимировна махтанабыт. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, күндү көрөөччүлэрбит, ол кэнниттэн салгыахпыт. Биһиэхэ атах уллуҥаҕын хаптаҕайын бу оҕолорбутугар хайдах көннөрбүт туһунан эрчиллиилэр баар буолуохтара. Онон биһигини бииргэ буоларын. Выиграй весенний шопинг на 50 тысяч рублей от Элис. Соверши покупку до 7 марта и получи возможность выиграть шопинг на 50 тысяч рублей перед 8 марта. Элис. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Биһиги бу чааска оҕо уллуҥаҕын хаптаҕайыгар ити кыһалҕалар баар буолааччылар. Медицина терминин быһыытынан эттэххэ плоскостопия. Бу туһунан кэпсэлэрбит биһиэхэ сэһэргиир Вера Владимировна Кривошеева доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин ЛФК инструктора. Вера Владимировна, дьэ, пожалуйста, биһиэхэ ханнык эрчиллиилэри көрдөрүөххүнүй? Чугаһан көрдөрүөххэ. Билигин. Аан бастаан оҕо атаҕын билэмниэххэ наада үһү. Маннык хаамтарабыт оҕону атаҕын төбөтүгэр. Спокойно хаамтарабыт аан бастаан. Онтон атаҕын тиҥилэҕигэр. Били сылытабыт диэн. Ити сылытабыт аха атаҕын быччындарын. Хаста даҕаны хаамтарабыт. Онтон олорон аайы маспытын маннык эргитэбит. Атахпыт мунуттан тиҥилэҕэр дылы аадьык баттыыбыт атахпытын сөп, онно маннык эргитэбит. Биир мүнүүтэ дьэ кыра оҕолорго буоллаҕына 30 секундэттэн үһээ. Хаста даҕаны. Так, Антон. Улартабыт, ылабыт мээчиги. Бу именно туохтаах мээчик. Инньэ курдук. Инньэ курдук. Эмиэ саҕалыыбыт, атахпыт тарбаҕыттан тиҥирэххэ дылы. Эмиэ ааждык атахпытын баттыыбыт. Ити били точкаларга дьайан ньэрбэҕ мээчик дьайара буолуо дии. Аха, хөпкө эттигит. Хаан эргиирин тупсарара буолуо, гуннарара буолуо. Онтон улартабыт. Эмиэ ол курдук отуттан, 30 секундэттэн биир митэҕэ үлэлиэххэ сөп. Хаста хайыырый? Хас төгүл хатылыыра наданый? Оттон манна бириэмэннэн ордук. Оҕо сааһыттан да? Да. Үс саастарыгар дылы маннык как профилактика оҥоруохха сөп. Онтон аныгыс туохпут буоллаҕына Харандаастарынан. Харандаастарынан, ручкаларынан, дьиэҕэ туох баарынан оҥоруохха сөп. Мин санаабар наскыны уһулан баран оҥорор ордук. Оҕо олорор, харандаастарбыт көрөҕүт бу уҥа өттүттэн бар дии. Оччоҕуна үлэлиир хаҥас өттүбүт. Ээ, төттөрү. Төттөрү. Ыллыбыт. Онно маннык урдубут. Онньуур бар була онньуурунан, лего онньуурунан киндер сюрпризтар туохтара онньуурдара бааллар. Онон кыныахха сөп. Солбуйуохха сөп. Солбуйу, аха. Маннык. Онтон улартабыт. Отаан бастаан оҕолорго Устук ыарахан, ыарахан соҕус буолара буолуо сөп. Ол иһин мин санаабар кыра онньуур ордук буолуо дии саныыбын. Бытархай. Бу мин формалаах иин онньуур дии. Кыайбатта вот. Хоп, маннык гынахха. Онтон өссө биир бар. Наскы или туох эмит быа угуохха сөп. Атаҕын тиҥилэҕин араарбакка аадьытык бээтигэр оҕо тардыахтаах. Онтон бээтиттэн маннык иннитигэр тиэтиэхтээх. Мин санаабар муостаҕа үлэлиир ордук. Тоҕо диэтэххэ бу туохха буоллаҕына кыайан үчүгдүк барбат. Сыста сылдьар. Сыста сылдьар. Ол иһин муостаҕа ордук эбит. Онтон бүтэһик упражнениебыт буоллаҕына атаҕын тиҥилэҕин араарбакка атаҕын тарбаҕына маннык хаамтарыахтаах. Эмиэ эппитим курдук 30 секундэттэн биир мүнүүтэҕэ дылы үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ кыра оҕо түргэнник сылайар. Маннык. Вера Владимировна, бу маннык эрчиллиилэри холобура били маннык диэччилэр дьоһороҕор тугу эрэ маннык били кинигэ көрө олорон оҥоруохха сөп иин диэччилэр. Оннук гынар сөп дуу сыыһа да холобура. Маннык анаан бу маннык дьарыктыыр ордук дуу эбэтэр били маннык тугу эрэ гына сылдьан гынара сөп дуу? Мин санаабар оттон. Книга да буолбатар в игровой форме ордук эбит. Тоҕо книгага оҕо кире алар, өйө-төйө атын буолалар. Ол иһин онньуу-онньуу хайыр дьарыктанар ордук эбит. Бу оччоҕуна бу биһиги дьарыктанар бириэмэбит диэн анаан. Анаан инник оҥорор ордук эбит. Оннук ордук буоллаа дии. Сөп, аха. Миэстэтигэр төннүөххэ да, көрдөрдүн дии барытын. Бу көрдөххө худургу курдук эрээри олус туһалаах эрчиллиилэр буоллахтара дии да. Аха. Элбэх иһин биир дьарык, дьарыгы диир буолуохтаах. Эһиги кииҥҥитигэр уонна ти оҕолор төһө ырыталлары, уонна төһө маннык кэм дьарыктаналларый? Биһи кииҥмитир буллаҕына оҕолор УСЗ-ын оҕолор буллаҕына соцзащитаттан кэлэллэр. Кинилэр буллаҕына сүрбэ биир хонук биһиэхэ бааллар. Онтон поликлиникаттан по УМС диэн бааллар. Кинилэр 10 хонук биһиэхэ ааһаллар. По УМС кэлбит оҕолор буллаҕына кинилэргэ только туох эрэ баар. Социальная туох медиктар эрэ туохтарынан ааһаллар. Сөп. Оччоҕуна бу онтон төрөппүттэр холбура дьиэлэригэр тахсан бараннар халгыы төһө оҥоттороллоруй оҕолоругар эн кэтээн көрөргүнэн оннуттан оннук гыныллыахтаах дуо? Оттон биһи буоллаҕына мин көрдөхпүнэ сорох төрөппүттэр оҕолорун кытта наһаа үчүгэйдик хайыыллар эбит дьарыктаналлар. Сорох төрөппүттэр хомойуох иһин бириэмэ суох, үлэ-хамнас диэбит курдук хайаабаттар эбит. Оҕолоругар улахан бириэмэ урбаттар эбит. Анаабаттар курдук да? Анаабаттар. А то хайыыр доктор бааллар, родители бааллар. Тахсалларга оччо маннык рекомендация быһыытынан биэрэр буллахаччы? Биэрэбит, биэрэбит. Биһи буллаана ылыахха 10 күн, 10 күн үһүгэр биһи аамастан көрдөрөбүт. Маннык гынаҕыт, оннук гынаҕыт диэн, онтон аҕыйах күн хаалбытын кэннэ родителей буллаҕына хайыбыт бэҕит оҥоруун диэн көрдөрөн тугу өйдөөтүгүт, тугу өйдөөбөтүгүт диэн хайаан биэрэбит. Кинилэр үтүксэллэр. Кэпсээн биэрэҕит. Сөп. Вера Владимировна бүгүн кэлэн биһиэхэ бу кэпсээбиккэр олус интэриэһинэй эрчиллиилэри көрдөрдө биһиэхэ. Үгүс төрөппүт бэйэтигэр туһаныа диэммит эрэнэбит. Уонна бу эһиги кииҥҥитигэр, эһиги кииҥҥит үлэһиттэригэр оҕолору кытта үлэлииргитин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Быйыл оҕо саас сыла. Онон үлэҕит хамнаскыт өссө тахсыылаах буола турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Три, четыре. Халгы бардыбыт. Раз, два. Сонуннары ааҕан иһитинэриэм, кэпсэтиигэ кириэхпитинэ, бу күннэргэ Уус Алдан улууһун киин балыыһатыгар тиһэх көлүөнэ рентген аппарат үлэҕэ киирдэ. Парус диэн көһө сылдьар саҥа медоборудование палаталарынан көһө сылдьан чинчийиини оҥорор кыахтаах. Оҥорбут чинчийиитин интернет көмөтүнэн тута бырааска тиэрдэр эбэтэр көннөрөн биэрэр. Эмтэнээччи даанайдарын интернет көмөтүнэн үллэстиэн сөптөн Уус Алдан улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа Анна Петрова иһитиннэрэр. Аппарат бу медицина тэрилтэтин бастакы сүһүөх звенотун модернизация программанан Доруобуйа харыстабыл национальный бырайыак чэрчитинэн ылылынна. Салгыы барабыт. Студиям күүтүүлээх ыалдьытын билиһиннэрэбин. Александра Егоровна Ушницкая кэллэ биһиэхэ. Тренер, психолог, педагогика билимин кандидата, Российскай Федерацияҕа педагогика уонна социальнай наукалар сайдыыларын академияларын чилиэнэ. Александра Егоровна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу бары билэрбит курдук дойдубут аҕа баһылыга федеральнай мунньахха туһаайытыгар көхтөөх уһун олох диэн саҥа национальнай бырайыак олохтоото дии. Онон дьэ быйын көхтөөх олох, чөл олох чаҕылхай холобура буолар киэнэ эйигин ыҥырдыбыт. Онон туохтан саҕалыахтаахпытый? Бу көхтөөх чөл олоҕу диэммин эйтин ыйдахым баар. Оттон мин бу нэһилиэнньэни кытта үлэлэспитим чуолаан сарсыардааҥы сэрээккэнэн дьарыктаммытым. үһүс сылым чугаһаан эрэр. Оннуттан бэйэм бу спортивнай эйгэҕэ доруобуйаны тупсарар өйгө-санааҕа кэлиибэр отто биллэн турар тренерим Валерий Иванович уһуйбута бу 10 сылтан ордон эрэр. Мин 10 сыл кини дьарыгар сылдьабын дии. Ону туохтан саҕалыыбыт диэтэххэ бастатан туран буоллаҕына күүстээх баҕа санаа баар буолуохтаах. Киһиэхэ дьарыктанарга Дьэ ол ардыгар кыайыллыбат эбит дьоҥҥо эргэҕэ биирдэ иккитэ дьарыгыраллар, онтон тохтоон хаалыахтарын сөп, оччоҕо түмүк кэлбэккэ хаалар. Уонна оттон биллэн турар бэйэни наһаа үчүгэйдик иһиллии үөрэниэххэ наада, бэйэ туругун өйдүөххэ наада уонна дьэ сөпкө дьарыктанар инниттэн атын дьон хайдах дьарыктанарын, туох хайдах хамсааһыннар баалларын, бэйэҕэр туох бэйэҕэр сөп түбэһэр дьарыгы таба тайанарга дьэ бастаан үөрэтэн көрүөххэ наада. Ол кэнниттэн боруобалаан көрүөххэ наада. Боруобалаан истэххинэ таба тайаннаххына чахчы дьэ бу миэхэ сөптөөх, мин этим-хааным ылынар уонна мин бэйэбэр туһанар кыахтаахпын диэтэххэ ситимнээхтик дьарыктаныахха наада. Ситимнээхтик. Дьэ оччоҕуна киһи барыта бэйэтигэр туһалаах түмүктэр ылан. Ото көспүт били маннык ылсыахпын баҕарабын даҕаны бириэмэ тиийбэт, туох эрэ хэнээ тиийбэт, туох эрэ мэһэйдиир, аха, оннук үгүспүт оннук чохомойох иһин баар дии. Аха. Отен бу бэйэн күннэтэ спордунан дьарыктана сылдьар киһи, элбэх киһини көҕүлүүр киһи, бу эрчиллии спорт эйиэхэ биэрэр үтүө өрүттэрин хаамай сүрүнүн тугааттыҥ этэ? Ой, мин бу 10 сылга дьарыктаныахпыттан саҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы бу хамсаныы хамсаныылары өйдүүр буолбутум, хамсаныылары сатаан бэйэм туспар туһанар буолбутум олохпор наһаа улахан элбэҕи биэрдэ. Бэйэм доруобуйам туһугар бу араас диагнозтартан, хроническай туруктартан бэйэбин көмүскэллээх буолуубар, доруобуйабын тупсарыныыбар оттон мэлдьи кэпсээн аһарааччыбын. Сүрүн ыарыыттан барытыттан киһи дьиҥинэн босхолонор кыахтаах, бэйэни кытта үлэлэһэр кыахтаах диэн этэбин. Уонна биллэн турар уопсай өйгөр-санааҕар, ис туруккар, бөҕө буоларгар уонна олоххо көрүүгэр да бу күннээҕи өйгөр-санааҕар сирэйгэ хараххар тиийэ барыта хайдах эрэ көмөлөөх. Икки-үс күн дьарыктамматаххына хайдах эрэ оо сааһыран эрэбин дуу диэбит курдук түгэн тиийэн кэлэр. Онтон дьарыктаннын даҕаны да олох ол санаа ыраах барах хаалар. Оннук дии. Туох барыта сырдаан көстөр буолар боло. Оннук аха уонна оттон бэйэн этин хаанын хайдах тыынарын кытта чувствуйдуур буолан хаалаана. Вот эти чинчиэн көрөөччүлэр этэллэр дии спордунан дьарыктанар киһи били эндорфин диэн гормон тахсар дии этигэр сиинигэр ха ол эмиэ дьахан отон биллэрэр буллаадьыбытта. Онуттан дьон хэргэ хаама ыйытара бу мин мастер-класстарбар эҥин бу күннэргэ элбэх киһи сырытта уонна ыйыталлара дьэ ханнык хамсаныыны ордук оҥоро сатыыбыт уонна бу хамсаныы туохха туһалааҕый диэн биһи наар сарсыардааҥҥы өттүн токкуйдуубут. Отто эбиэттэн киэһэ дьарыктанар, күнүс дьарыктанар дьарык арый тэтимнээх, арый күүстээхтик барар. Оттон сарсыарда дьарыктаныы диэн бэйэн түүнү быһа утуйан хамсаабакка көнөтүк сытан бараҥҥын тураргар бэйэҕин учуоттаныын, доруобуйан туругун толкуйданыын, сааскын учуоттаныын дьиҥинэн барыта баар буолуохтаах. Сөп, онон билигин отто түгэнинэн туһанан аҕыйах хамсаныыны көрдөрүөхпүн сөп, бириэмэбит баар буоллаҕына, өп онно анаан хамсанарга диэн бу наскынан сылдьар үчүгэй. Хөп, наскынан сылдьар үчүгэй уонна муоста сылаас буоллаҕына олох атах сыгынньах туран эрчиллэр наһаа үчүгэй. Биһик үчүн атах сыгынньах эрчиллэбит. Уонна то биллэн турар аан бастаан сатаан тилэххэ туруохха наада. Тилэххэ турар буолуу диэн наһаа эмиэ туспа ураты элбэх киһи тилэҕэр кыайан ситэ турбат эбит кэтээн көрдөххө. Дьэ тилэххэ турарга тилэҕи олох үчүгэйдик тэнитиэххэ наада. Бу бары точкатын барытын чувствуйдуохха наада уонна бу ыйааһыны барытын сатаан тилэххэ тиэрдии үөрэниэххэ наада. Дьэ манна киһи чувствоватын интуицията сайдар сөп. Ол кэнниттэн ыйааһыҥҥын барытын сатаан атаҕын, тарбаҕын төбөтүгэр тиэрдиэхтээххин. Дьону мэйиигиттэн таба тутаҥҥын бэйэҕэр ону эмиэ иҥэринэн ылыахтааххын сөп. Онтон атаҕын тиҥилэҕэр тиэрдэҕин ыйааһыҥҥын. Дьэ ол оннук биһиги сарсыарда өттүгэр бастаан тиҥилэхпититтэн саҕалыыбыт. Онтон эбэһээт ытыспытын сылытабыт. Бу хаамай наадалаах дьэ улахан инструмеммит ытыспыт. Ытыспытын сылытабыт, тобукпут чааскытын сылытабыт, атахпыт такымын сылытабыт, бөтөҕөтүн сылытабыт, бууппутун сылытабыт. Ол кэнниттэн дьэ мин саамай таптаан оҥотторор эрчиллиим өрөһөбүтүн тутабыт диэн баар. Бу түөспүт тылыгар икки тарбахпыт сүрэҕин уурабыт, олох ытыспытын барытын тэнитэбит уонна бу бу өрөһөбүтүн хамсатабыт, манна салгын ылабыт, испитин олох үлүннэрэбит, салгын таһаарабыт, испитин ылабыт, маннык хачайдыныы хаҕалар. Бу хачайданыы бу ис органҥын барытын хамсатан киирэн барар, уһугуннарар уонна бука барыты тэбис тэҥэ быччыҥнары үлэлээн киирэн бараллар. Ол кэнниттэн бу дьэ агдаканы тутуу диэн баар. Бу агдаканы тутууну манан биллэр соҕустук тутабыт, бу кардер баар быччыҥнарбытын уонна дьэ агдакабытынан салгын ылабыт, салгын таһаарабыт, агдакабытынан тыынабыт сөп. Ол кэнниттэн сиспитин тутар диэн эрчиллии баар уонна те өссө бу манна кииммитинэн бу ис аллара ис органнарбытын тутуу баар уонна алларынан тыыныы диэн баар тыынабыт дьэ уонна итиннэ эмиэ быччыҥнарбытын хачайдыыбыт сөп. Дьэ ол кэнниттэн уохпутун сүһүөхпүтүн эрчийэммит үлэлиибит, бэйэбитин олох илбийэбит бар өттүттэн уонна бу сирэйбитин, төбөбүтүн кытта үлэлиибит, дьонтон моонньубутун кытта үлэлэһэбит. Бу мин базовай эрчиллии диэҥҥэ 15 мүнүүтэни биэрэбин. Дьэ ол базовай хамсаныылар кэнниттэн хайдах баҕарар бэйэн дьэ бу санныгын, тоҥолоххун, өттүккүн, тобуккун, тилэххин кытта үлэлээн киирэн бараҕын. Бие хастырдааҥы зарядканы 30 мүнүүтэ оҥоробут. Бу наһаа үчүгэй бириэмэ сөп. Уонна буллаҕына билигин оттон бу хаамай дьон интириэһиргиирэ бу бу санныбытыгар бу манан бу бу сүһүөхпүт манан хайдаҕый хайдах холбоһоруй ханан силгэбит сылдьарый диэн бэйэбитин кэтээн көрөрбүтүгэр манна болҕомто ууруохпун баҕарабын. Бу манан көрдөхпүтүнэ бу төгүрүк шар курдук хамсыыр бу баттаһы. Уонна буоллаҕына биһи төһөнөн бэйэбитин бу манан санныбытын арыйабыт, аха лаппаахыбытын хамсыыр оҥоробут даҕаны да бу санныбытын арыйдахпытына биһиги дьэ эдэр эрчимнээх кэмнээҕи эппитигэр сиимитигэр чугаһаан иһэбит. Сааһырбыт киһи сааһырыы боруога бу мантан саҕаланар. Санна холбоччу барбыт киһини утары көрдөххүнэ, оо, дьэ бу кыыс эрдэттэн да сааһыраары гыммыт эҥин диэн кэпсэтии буолааччы үһү. Онтон дьэ маннык ыллын, бу специально манна биһи арыйар эрчиллиилэрдээхпит бу турдубут дии. Уонна буоллаҕына Таилаҥҥа сылдьаммын йогалар стажировкаларыгар интириэһинэй эрчиллиилэри көрбүтүм сөп. Онно көрдөхпүнэ эрэ бука бары илиилэригэр маннык былааттаах кэлэллэр кыргыттар. Ону мин о бу итии буолан төбөлөрүгэр баанаары буолуо дии саныыр этим. Онтуйум буоллаҕына маннык былааттарын ылан усталлар, маннык ортотунан баайыылаах буолааччы тоҕо эрэ. Уонна ылан бараннар дьэ бу илиилэригэр тутан бараннар бу эрчиллиини наһаа күүскэ оҥороллор сөп. Мин буоллаҕына холобура били өрүү оҥотторор эрчиллиилээхпин дии. Бу уруккаттыыр көрөөччүгүт бу илиибин аҕаллым уонна бу аҕалан бараммын бу туттум дии. Бу туттум манна иһирдьэ киллэрдим. Бу киллэрэн баран бу тарбахпытынан бу таттыбыт дии. Бу маннык таһымҥа киһи кэлиэхтээх уонна манна күнүтүк хатаан турар буолуохтаах сөп. Онтон биир өттүбүтүгэр бардыбыт, тарбахпытыттан ыллыбыт, эмиэ бу бэйэбитин ууннарабыт. Өп. Дьэ үгүс киһи илиитэ тиийбэт эбит. Бу үгүс киһи илиитэ тиийбэт буолан буоллаҕына, дьоннор итирчиллиини оҥороллорун сөбүлээбэттэр. Ону дьэ мин бу таайыстар хайдах дьарыктаналларын билигин көрдөрүөм. Бары маннык тута сылдьаллар. Мин илиим тиийэр буолан олох кыһаммаппын, онно мин илиибинэн олох күннүүр этим хайдах тиийэринэн сөп. Ону кинилэр маннык туталлар. Тренер ылан маннык туттарар уонна маннык тута үөрэнэллэр. Онтон икки өттүгэр эмиэ уларыталлар. Онтон дьэ маннык эрийэ-эрийэлэр баран иһэллэр бу. Кылгаттым батта. Аха, кылгаттар кылгатан иһэллэр, кылгатан иһэллэр бу бу узелочек кэллэ дии. Бу манна кэлэннэр маннык тирэнэллэр. Дьэ уонна тирэнэн бараннар бу бу ууннары таттылар, өрө таттылар, ууннары таттылар, өрө таттылар. Дьэ бу эрчиллиини наһаа күүскэ туһаналлар. Уонна буоллаҕына эмиэ бу хорохтор маны палканан игин үлэтэллэр бу эрийдилэр дижэ бу эрийэн бараннар эмиэ бу илиилэринэн бу эрийэриэлэр араас эрчиллиини барытын маннык оҥороллор били хорох киһи илиитин кыайан туппат хатаан ууннарбат ол иһин дьэ бу маннык былаатынан элбэхтэ күүскэ үлэлииллэр сөп уонна бу хамсаныыга киһи били сиһин ууннарарыгар эбэтэр буоллаҕына бу саннын иҥиирдэрин ууннарарыгар диэххэ сөптүү сүһүөхтэрин ууннарарыгар анал эмиэ үчүгэй баҕайы эрчиллиилэр бааллар. Ол эрчиллиини оҥорорго бу биир эрчиллиини өссө көрдөрүөхпүн баҕарабын. Сөпчө бастаан манна хаалыахха. Федот Павлович кэлээччи батта манна биэриилэргэ кини наһаа үчүгэй эрчиллиилээх бу бу ыллыбыт дии, бу ыллыбыт, бу аҕаллыбыт, бу тутан турабыт. Маннык ыллыбыт, мин бэрсиллитин наһаа сөбүлүүбүн, хатылааммын бэйэм оҥоробун. Бу кэллэ, онтон бу ыллыбыт, бу эргиттибит, бу кэллэ. Дьонтон ылан баран бу эргитэ баттаатым. Эргитэ баттаатым, тутан турабын. Онтон бу ыллым, эргитэ баттаатым, бу илиинэн Бу бэгэтчэги тоҥологу уонна дьэ бу санныбын эрчиэрбэр араас эрчиллиини барытын токкуйдаан оҥоруохха сөбаһа. Уонна биир саамай билигин кэнни кэмҥэ сөбүлүүр эрчиллиим, особенно бу саннылара ыаддьар уонна остеохондрозтаах иин дьоҥҥо бу турдубут чи. Бу турдахпытына бу тоҥолохпут, санныбыт уонна бу илиибит олох биир уровеньҥа туруохтаах. Үөһэ аллара маннык буолбатах. Бу турдубут, санныбытын арыйдыбыт, ыллыбыт уонна бу ылан бараммын бу туттум. Дьэ билигин аргыый аҕай күүскэ бэйэбин тардабын. Күүскэ тардабын, тардабын, асааҥкабын тутабын. Бу олох бэйэбин чиккэччи ууннаран кэбистим. Тутан турабын. Биир, икки, үс, түөт. Аргыый аҕай босхо ыыттым. Бу киһи бэйэтэ хайдах баҕарар тупсарыан сөп. Бу туттум, ыллым, бу манан бу тарбахтарбын аргыый аҕай бу өйөөн тутан турабын. Дьэ уонна ылан бараммын бу олорбутунан көбүс көнөтүк манна аргыый аҕай полуприсед оҥоруохпун сөп. Аха. Онтон бу ыллым, бу эргитэр кэмигэр бу илиибит көхсө барбыт да. Бу илиибит көхсө кэлэн бу маннан иэдэспитин таарыйан ааһыахтаах бу. Оччоҕуна дьэ манан били шаровидный сустааппыт ровно кини маннык төптөгүрүкчү эргиэ кэлэр. Дьэ итини эргитэри сатаатахха, дьэ манан дьэ били эдэр хааспытыгар эргитэр барыта арыллан кэлэр. Бу бу арыллан кэллэ даҕаны да бэйэбит өрө тахсан кэллибит, сиспит көннө, бу төбөбүтүн көнөтүк туттубут. Дьитинник курдук наһаан тирэһинэй бэйэтэ кистэлэҥнээх эрчиллиилэр бааллар. Мин буана билигин индивидуальный программаҕа Александра Николаевна, хайата даҕаны атах сыгынньахтарын оҥороллохтаахтар? Дьиҥинэн оттон хайаан да атах сыгынньах буолбатах, кроссовканан игин туруохха хөп гынан баран дьарык хаачыстыбатыгар атах сыгынньах бу чараас насканан сылдьар наһаа үчүгэй. Муоста халаас буолла атах сыгынньах оҥорор үчүгэй, сайын таһырдьа иһиргэ оннук наһаа үчүгэй. Онтон чараас наскынан оҥорор кроссовканан сорох дьон таапочканан игин оҥороллор, ити таапочканан оҥорор наһаа сэрэхтээх, сыыһа халты үктэниэххэ сөп. Олох наскынан сылдьан оҥорор биһи эрчиллиигэ зарядкаҕа бэйэм ити очнай дьарыкпар барытыгар биһи наскынан сылдьан үлэлиибит. Хөп. Уонна буллаан дьэ сааһыран эрэр дьоҥҥо вестибулярнай аппараты кытта үлэлэһии диэн бар. Холобура бу эн кыратык даҕаны трамбаланар түгэҥҥэр, эн кыратык даҕаны төбөҕүн сыыһа тутаҥҥын туоххар охсуллар түгэҥҥэр, оттон итиннэ араас уларыйыылар барыахтарын сөп. Онно наһаа үчүгэйдик невролог быраастар түргэн уонна наһаа суолталаах эрчиллиини үөрэтэллэр. Бэйэм оннук түгэҥҥэ түбэһэн ыламмын, ол эрчиллииттэн элбэҕи бэйэбэр иҥэринним. Киһи мэйиитэ мээнэ сылдьан хаһан да эргийбэт. Мэйиин эргийэр буоллаҕына, ол аата эйиэхэ туох эрэ уларыйыы баар. Баҕардар уопсай хаан баттааһыныгар, ньиэрбинэ систиэмэҕэр, сиһин тоноҕоһугар ханна баҕарар уларыйыы баар буолуон сөп. Дьону хайаан да быһааттарыахха наада. Кыратык да мэйиин эргийэр буоллаҕына, хайаан да көрдөрүнүөххэ наада. Биричиинэтин олус үчүгэйдик быһааран биэрэллэр. Уонна буоллаҕына, онно үчүгэй эрчиллиилэр бааллар. Ол эрчиллии көмөтүнэн 10 күн иһигэр киһи бэйэтигэр түмүктэри ылыахтаах. Мэйиин эргиэн саҕалыыр буоллаҕына эн олох хамсаммаппын диирин сыыһа эбит. Хамсаныахтаах эбиккин, только сөпкө хамсаныахтаахын дьонно олус интириэһинэй маневр Эпли диэн баар эбит. Сөп дьэ булаҥҥыт интэриниэккэ ааҕаарын эрэ олус үчүгэй эрчиллии, боростуой гынан баран эффективноһа улахан. Уонна мэйиин эргиэрин эрдэттэн профилактикалаабакка оннук үөрэнэн хааллаххына уже Онтукайын өрүү мэйиин эргиэригэр закрепленный турукка киирдэххинэ дьэ сааһырын иһигэр ыарахаттар үөскүөхтэрин сөп эбит сөп. Онон итини барытын киһи бэйэтэ көннөрөр кыахтаах. Главное ааҕыахха наада, эрчиллиэххэ наада уонна бэйэни кыайа тутуохха наада. 30 мүнүүтэҕэ бу 24 чаастан бэйэн эрэ тускар кыһаллар кыах баар буоллаҕа дии. Оннук. Наһаа дьиктик кэпсээтим Александра Егоровна. Уон ити видео бар дии. Эн теннисти сылдьарын. Ону көрдөрүҥ эрэ баһаалыста. Аа, ити дьиҥинэн мин мээнэ теннистээбэппин олох ити соһуччу бэһэ үлэ чааһын кэнниттэн хааламмын аҕыйах мүнүүтэ оонньоон ылбытым сөп. Оттон биһи дойдубутугар мин Амма улууһугар эмис нэһилиэгэр үөскээбитим. Онно биһиги оҕо сааспытыттан саҕалаан, ол урукку хэттуон сыллартан саҕалаан учууталларбыт бары теннистииллэр этэ. Төрөппүттэр бары теннистииллэр, оҕо барыта переменаҕа теннистээн эрэ таххарын наһайын диибит. Биһи бэйэбит учууталбыт класспыт салайааччыта Ульяна Павловна олох чемпион этэ. Оттон ветеран учууталбыт Прасковья Семеновна билигин оннооҕор бу олох аҕа уонда хаарыгар сырыттар билиҥҥэ дылы теннистиир. Онон биһиги оскуоланы бүтэрбиттэр теннистээбэт оҕо диэн суох. Оттон саамай сатаабаттар истэригэр мин буоллаҕым дии. Аха, ол гынан баран кыратык. Оонньоон көрөөччүбүн ардыгар. Наһаа үчүгэй. Ол ата киһи хаһан баҕарар хас да сааһыгар саҕалыыра хойут буолбатах эбит. Киһи хас да сааһыгар хаалыыра хойут буолбатах, миэхэ 76-лаах ыйын дьарыктанааччылардаахпын. Прогресс бараллар. Гибкостарыгар, сүһүөхтэригэр. Оннуттан главное настроениета буоллаа дии, эмоцията, астыныыта. Онон хаһан баҕарар саҕалыахха сөп. Тута сирэйгэ харахха кыдьык биллэр, оны быраҕыллар булааччы дии. Дьарыктанар дьоннор оннук аахаттан мин саастаах көлүөннэ кытта элбэх киһини кытта үлэлии сылдьабын. Онон мин билигин дьон-сэргэ доруобуйаҕа наһаа тардыһар, хамсаныыга наһаа интэриэстээхтэр. Оннуттан дьарык арааһа дэлэйдэ билигин. Киһи талар кыахтаах. Самое главное итиннэ сытар. Онон бу холобура биһиги республика да халалтата, Россия да халалтата доруобуйа туһугар, дьон үйэтэ ууһуурун туһугар дьэ араас программалар сылтан сыл үчүгэй тэрээһиннэр буола тураллара наһаа үөрүүлээх. Киһинтэн астынар, үөрэр, онуттан спорт олох нормата диэн олох барыбытыгар киирэн наада дии. Олох күннээҕи олохпут ис хоһооно буоллаҕа дии хамсаныы диэн. Эн спортсмен да буолбатаҕа иһин сатаан хамсанар буоллаххына бу эйгэҕэ элбэҕи биэҕэр туһаныаххын сөп. ГТО норматын туттарбытын да Александр Хаһан да туттара элекпин мин оттон үөбэс физкультура сылдьыбатах оҕо буоллаҕым дии спортзалга диэн киирбэккэ үөскээбитим ол иһин ГТО иҥин диэн өйдөбүлтэн олох ыраахпын онно тугу гыналларын да билбэппин. Аспыкка биһэ кэлэ сылдьыбыттара уонна кэлэн туттарын диэнэр эмиэ ыҥыран барбыттара. Ааха, онно холонон көрүөххүн сөп эбит. Эн туттарар буолуохтааххын. Үөбэр аан бастаан быйыл саас хайыһардаан көрдүм, наһаа астынным. Сүүрүөххэ сөп эбит дии санаатым. Оттон киһи хайа баҕарар көрүҥҥэ кыра-кыра бэйэтин боруобалаан көрүөн сөп. Ол гынан баран бэйэни наар кэтээн көрүөххэ наада, иһиллиэххэ наада. Оннук аха. Хаһан да хойут буолбатах. Оннук. Александр Иванов бүгүн кэлэ бүгүн биһиэхэ кэлэҥин дьэ бу спорду көҕүлээбиккэр, сырдык угуйар сулус буолбуккар махтанабыт. Уонна да бу хайҕаллаах үлэҕэр өссө үрдүктэн да ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Выиграй весенний шопинг на 50 тысяч рублей от Элис. Соверши покупку до 7 марта и получи возможность выиграть шопинг на 50 тысяч рублей перед 8 марта. Элис.